20 BN CRPF atum chepatirpi ponsi Amtereng Langpi ME School along medical camp free treatment mate akejoi pensi kelang asai kedengpon. Ingdeng nerkep Youth Alliance Against Corruption mahang kethek arni mesen pen kapamanpon. KSA Bokajan District Committee atum pen Arlongvoti Phonglangso mate Borpung ahavar along cheroktok amei kapamanpon. Langtuk Harni Chomongkanলৈ নিমন্ত্ৰণ। পোনপ্ৰথমতে কাৰ্ডম তথা অভিবাদন গ্ৰহণ কৰিব। আপোনালোকক জনাওঁ যে ডকমকাৰ টেকি ৰংপি গাঁৱৰ নিবাসী তথা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যকৰী সদস্য মাননীয় শ্ৰীযুত লুনসিং তেৰণ দেৱৰ স্বৰ্গগামী পূৰ্বপুৰুষসকলৰ আত্মাৰ সদগতিৰ বাবে অহা 24 মাৰ্চৰ পৰা চাৰিদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে পৰম্পৰাগত ৰীতি নীতিৰে লাংটুক হাৰ্নি চমংকানৰ আয়োজন কৰা হৈছে। উক্ত চাৰিদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰ 26 আৰু 27 মাৰ্চৰ অনুষ্ঠানত ডকমকা টেকি ৰংপি গাঁৱৰ নিবাসী তথা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যকৰী সদস্য মাননীয় শ্ৰীযুত লুনসিং তেৰণ দেৱে আপোনালোকৰ সকলোৰে উপস্থিতি তথা সহায় সহযোগিতা আন্তৰিকতাৰে কামনা কৰিছে। ধন্যবাদ, কুৰাংথু। Neli birta thanbang Sondrosing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini abirta non angton pen arju-ik tha. 20 BN CRPF atum chepatirpi ponsi Amtereng Langpi ME School along medical camp free treatment mate akejoi pensi kelang asai kedengpon. Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency keparlo Theria chiklo niphai 16 Theman arni Amtereng Langpi ME School pathu aklam along medical camp free treatment mate akejoi pensi kelang asai kedengpon. Amtereng kedo arat atum kesung keboi pen chenglok keso ke-un-e tovar laheihui akesung do-o ajok penang an akesung dolo. Lasonsi patumi Amtereng kedo arat atum kesung katora ajok koson pensi kachepajokji ma pu pen mathasi birta pi pen patumi medical treatment kachelangji aphan chophaponlo. Lasonsi treatment kachelangji aphan 20 BN CRPF ahin pen patirpi ponsi Amtereng kedo arat atum aphan patumi arnisi apharman bangso keso kachelangji aphan Amtereng Langpi ME School along medical camp free treatment mate akejoi pensi kelang asai dengponlo. Lasonsi patumi bangso amei mate ajai me kedengpon along alohi aman pen kachetongdun lake Nijang Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Bora, Sornsing, Commandant 20 BN CRPF Faiz Ahmed, Superintendent Police of West Karbi Anglong, Dipen Moral, GM APGCL, Mork Ingti, former cricket racket bronze captain of Assam, Dickens Kumar, Assistant Commandant 20 BN CRPF lapen Amtereng asarthe Mongol Kro atum do-an atum chetongdunsi labangso free treatment mate akejoi pensi kelang asai ardi pidunlo. Lapu anat Amtereng asarthe pen pherangke athengno nangkethandun ateng ke ladak Amtereng pen Vothatlangso an kedam kevangji aphan tovar akesung do-o lasi patumi labangso akejoi pensi kelang avarsai Amtereng arong rup adung kevanpi ke akopailo pusi chemathalo lapen akero sitame 20 BN CRPF atum aphan pi pajirdunlo pusi pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Lasonsi patumi Amtereng Langpi ME School along medical camp free treatment mate akejoi pensi kelang avarsai kebipon along 20 BN CRPF ahin pen kapatirpi ponsi Amtereng kedo arat atum Amtereng Langpi ME School adim along an paledunsi amena amena akeso chethandunsi keso chelangpon rintilo. Lasonsi patumi 20 BN CRPF ahin pen Amtereng Langpi ME School along akejoi pensi kelang asai ajai mek mesen ingsamjin pen pachunponlo. Pini aphrangsi nanglitum la news channel aphanta neli ahin pen kardom nangpilo. Lasi pini ladak nelitum abangke kachopha asonlo. Mane laso adak nelitum Amtereng pen rong 29 do. Laso adak nelitum along medical treatment pu aphan kedamtang an pen ta aphrang theklonglo, aphrang government pen free medical treatment pu laso pen aphi an abangke nelitum abangke dak longponpe, pini la 20 CRPF pen alanglitum ahin pen nangkerap isi Amtereng along isi free medical camp kepon alanglitum aphanta neli ahin pen chorolo. Anpen ladak keduk kelak arat, anpen kesung nelitum inglong aso atum. Athema dak nelitum heloving heloving pen dawai kachini biponlo, lasi pini dak akejoi pen rong aso nelitum pen ladak heloving kilometer 10, 15 pen anta ladak pen vanglo, lasi dawai choponlo ladak pen, lasi alanglitum sita ladak akejoi pensi alanglitum treatment ta kori longlo, anpen dawai ta longponlo. Lasi non ephrang abangke sorkar atum ta lason jodi free medical camp ladak det le pu abang kali, Karbi Anglong atok anu along bipon asonte ilitum Karbi akhei aphan sita asapso kerap duponji ma pusi neli ahin pen kamatha. Athema nelitum ke kesung det keboi det anpen tovar ta kaheno dopiklang, lasi asapso akeso along ke ha Baithalangso an kachevan pulote akhoros ta thetan, anpen lasi lason jodi nelitum camp bitam jodi aningkan pen chelarvoi elongvet an elongvet lake binangji adim kali sita along kaprek kaprek biponsi laso a medical, free medical camp ipiponji aphan ne sorkar ahin pen ta lasi isi kachiningri do, lasi nanglitum sita laso akam abang akengkam neli ahin pen kachiningri, lasi nanglitum sita laso la council pen sita nanglitum ahin pensi isi kachiningri, lasi nanglitum sita lason medical camp bipon asonte pu Karbi Anglong ahavar sita asapso kesung keboi pen asapso kejok doibon pusi lasi neli ahin pen matha, lasi nanglitum aphan pen ta lasi nangchiningri, lasi dak 20 CRPF pensi pini alanglitum nangcherapdun pen neli ahin pen ta alanglitum aphan suri suri akardom piponsi neli lamthe anpon pati. Bang keso abangke neli lahai alam abang neli doctor along abangke non ko ke chetongdunde sita aphu keso, po keso anpen ladak ason ason akeso along ta langpon alanglitum. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso pen Longki Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. KSA Bokajan District Committee atum pen Arlongvoti Phonglangso mate Borpung ahavar along cheroktok amei kapaman pon. Karbi Students Association mate thihek pen KSA BDC mate Bokajan District Committee atum pen lo kacharli lapen arta kijum piso ke-en pen an kedo aputhak cheroktok amei kapaman pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Arlongvoti Phonglangso mate Borpung ahavar Sarthe Timung arong along kedamtang There achiklo niphai 15 arni Karbi Lo Charli Asong mate KSA Bokajan District Committee pen chepatirpi ponsi kacherapdun lake KSA Tiripi Amei Lumding Road atum pen Education and Child Marriage Awareness Camp amei Arlongvoti Phonglangso mate Borpung ahavar humri damsi sikjit pen mei ingnipon. Bangso along KSA Arlongvoti Phonglangso Borpung Branch Committee sengponlo. Lasonsi meiphu arpu kepekpon lake Stephen Rongpi, dunmeiphu Mercy Rongpharpi, kongchunbang Longsing Rongphar, rap kongchunbang Renuka Teronpi, klembangpu bangphi atum lake Rita Tissopi, Sewali Terangpi, Jirsong Timung, Rowel Timung, Jensing Terang, Khonsing Taro alanglitum aphansi arpu pekponlo. Lasonsi non aphi thu Arlongvoti Phonglangso Borpung Rong Asar arong arat anparta KSA atum pen chethan chimum ajaimek sitame dengponlo. KSA Bokajan District Committee ameiphu Raju Ingleng pen kacharipon amei along KSA Bokajan District Committee akongchunbang Desoi Teron ahin pen alohi pachinipon lapen mei alamthe sitame pachinipon. Bangso amei along nangkachetongdun lake Rong Asar Sem Timung, Sarthe Timung arong, Darai Terang arong amekar Jensing Timung, Barman Bey arong amekar Longsing Bey lapen man kedo kethe kiding atum chetongdunsi ardi pidunlo. Labangso tour program kedamtang niphai 14 arni Nilip Block pen barsi There achiklo niphai 15 arni Education and Child Marriage Awareness Camp amei padoponlo. Lasonsi There achiklo niphai 16 arni puthot methang aboha chevangthulo. Kedam rapet atum lake KSA Bokajan District Committee ameiphu Raju Ingleng pen Desoi Teron kongchunbang atum japonsi kachetongdun Stephen Rongphar, In-charge Secretary Diphu District Committee, Sarnong Terang KSA Diphu Branch, Onilson Teron meiphu KSA Arnam Langpi Branch, Soron Sing Teron kongchunbang Arnam Langpi Branch, Borsing Teron dihin rimbang Arnam Langpi Branch, Sarmen Tisso dunmeiphu KSA Bokajan District Committee, John Lekthe rap kongchunbang KSA Bokajan District Committee, Thomas Bey meiphu KSA Hidipi Branch Committee, Starson Tokbi meiphu KSA Nilip Branch Committee, Phumen Tisso lapen kedam rapet Sarjinong Terang, Runme Tungjang, Elizabeth Ingtipi, Sintu Ingtipi, Mirlong Kiri Tisso, Ledia Kramsapi atum paledunlo. Lasonsi Arlongvoti Phonglangso mate Borpung arat atum pen penang an keduk kesung aputhak sitame chingki chethanpon. Arlongvoti Phonglangso arat atum ahin pen ning kangsam sitame Karbi Lo Charli Asong mate KSA atum aphan sitame akero pipon. Bokajan District Committee lapen, To aphrangsi nangtum a channel aphan kardom pajirlo. Lasi lahenlo nelitum KSA Bokajan District Committee nelitum dak Arlongvoti, Phonglangso, labangso, bodangte Borpung, labangso area along nelitum nangkahumri kevang ke lapuson henlo. Ladak Karbi Anglong pen kepaphinei area lo, madangte adim lo. Lasi nelitum ladak education awareness lapen child marriage labangso aputhak la hini aputhak pensi nelitum vanglo. Lapen ladak arat atum sitame nelitum aphan nangdeng pame pen pini ladak kopilo Sarthe Timung open stage along nelitum meeting sitame doponlonglo. Lasi lahai education le ave pulo tangte non akai ke nahok tame ledunde lapen avar sai sitame cholonglunde. Lapen education ave pulo tangte pirthe kaphere me ason saide. Lasi la education abang ke akenangsot pusi nelitum lahai aputhak tame chethan chemum ponlo. Lapen arta kejum pen piso ke-en penan kedo lahai aputhak sitame kepachere thekji aphan pini chethan chemum ponlonglo. Lasi jongsi arta kejum pen penan kedo piso ke-en lapuson dobomlang pulo tangte labang non madangte ilitum akhei mo akasiksak dokokji. Lapen alangtum a future along sitame akesung thethanji pusi lahai kepachere toi aphan nelitum pini chethan chemum ponlonglo. Lapen pini nelitum ako isi ning arong ponthu alamthe abang ke lapuson henlo. Ladak Arlongvoti, Phonglangso, labangso area along sitame nelitum KSA aro pini seng ponthulonglo. President, Secretary lapen kaprek kaprek arpu members atum aphan pini nelitum a committee parjap ponlonglo. Lasi alanglitum sitame mesen pen aning arongpiklo, lapuson Karbi Lo Charli Asong aphrang pen ningkan ko-an ni pen sitame ladak avepinlang. Lasi pining nangtum labangso nangkahumri thek, Karbi Lo Charli Asong pen nangkahumri thek apot, apot sitame alangtum nelitum aphan tame nangchorolo. Lasi ladak kedo kesungnei alamthe abang ke lapuson henlo, tovar padangte la Dilong abang Karbi Anglong Autonomous Council pen tame neli pini nangtum a channel along sitame choningri pon. Pini nanglitum ladak Borpung ahavar along Karbi Lo Charli Asong Bokajan District pen patirpi pon nanglitum ahavar along pini ladak Borpung branch nangkeseng nanglitum ko-an nangli ning aronglo? Lalo ning arongpiklo, pima putangte penang anerji ding pen sitame lapuson avepinlang. Ta pini apor nanglitum Bokajan District Committee pen lapuson an kehelo pi angbong sitame nangkahumri pen kevang pen lapuson keseng tekang apot nelitum aphan ta isi a branch keseng tekang pen apot nelitum aning arong parpiklo. Lapen nelitum, nanglitum akeja keme parpik pen apotsi pini nelitum aphan lapuson a branch ta nangseng pitekanglo. Lapen apotsi ansose nanglitum ta nangcherap nangchetudun bomnon. Lapen nelitum sitame ansose kepaphrang pon bom thekji aphan nelitum methang sitame charjap ponpo. Dalo. Tangte nanglitum ahavar along lapuson aphrang phrang belek belek organization mate hamphang asong dun labangso arong lapuson nangkehumri pini ason nanglitum thekdun long ma, vang vang ma? Avepinlang, aphrang pen ta avepinlang, lapen theklonglepinlang. Penang an kedo arji dinglo sitame lapuson theklonglepinlang. Pini henlo kechengsi lo. Lalo. Tangte nanglimen ke ni? Nelimen ke Mercy Timungpi. Chalo. Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Ingdeng nerkep Youth Alliance Against Corruption mahang kethek arni mesen pen kapaman pon. Lake 24 Deopani constituency keparlo Nambor Stadium Hall Santipur along mi ingdeng nerkep Youth Alliance Against Corruption mate thihek pen YAAC mahang kethek arni kapaman pon. Patumi labangso amei kachari pon lake YAAC ameiphu Sanjoy Tisso lapen kongchunbang Mirlong Bey atum pen chari ponsi arong tin pen riso ejang lapen rong asar methang methang ahem asai chibikok pen labangso asai along chetongsi ardi pidunlo. La-anchot kalisi YAAC mahang kethek katalon pon along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake Bikrom Teron, Advocate Bokajan lapen Kamin Teronpi aphan sitame kachophapon ateng pen chetongdunsi penang an ove kimi atum keklem kachepadukpon nangji aputhak jaipon. Anparta halapu meiphu Sanjoy Tisso pen Reach March and Resist Against Corruption pu athepi en pen sitame klardak pen kachetong arat athengno thanponsi non kethurmi ove kimi atum aphan amek paprang nangji alamthe ta jaipon. Lasonsi patumi labangso amei along Kuya ameiphu Bikrom Timung, ACYPA Arun Terang, Student and Youth Democratic Council klembangphu Gopal Teron, Bokajan YAAC klembangphu Jogot Lekthe lapen penang an prekjam prekjam along klembangphu bangpi atum chetongdun. Lasonsi mei along kachophapon alohi atum ahin pen jumesen jumesen alamthe jaiponsi Karbi Anglong arlo corruption aputhak kepajumponji mate kapavedetji aphan sitame saidengpon nangpo puta bangso amei along chethan chemum padopon. Tangte pini nangtum asong pen pini nangtum kacheparaipon mate pini labangso nangtum kirangji lang along nangtum pini kachesongponji aphan kopipi nangtum pekje kasai nangtum kedengponji kirangji lang. Nelitum non kevangji ba nelitum isi asai kedeng kangtung ba asai keklem abang lapulo. Non ephrang jongsi lason a isi a crisis jongsi non jongsi dolang pulote la-an si nelitum chesong nangkok athe nanglitum anta chini je council along masi poisa ave. Pu lahai poisa konat along kedam la. Nelitum ke munthi dam, nelitum ke chini ateng pulote Karbi Anglong along penang an social organization aphan pen bad di, penang an a political party, asosa party atum aphan kenam pusi neli directly pu dei. Kenam pen chenglok. Lahai apoisa council along poisa lahai leader atum aphan kenam pen ajoine si pini poisa avedetlo pusi neli kachini kangtung mate kachini dam. Awalam amang ke. Kopi pusi non ta chiklo joni jonthom dorma chipi un nangvedetlo council along. Land and Revenue, Forest along kaita sangti along apoisa ke department along ke le boi bai, lahai poisa konat lo. Lahai si nelitum pudamji he. Lapen ke ante Assam along minister atum kevang, dak Karbi Anglong ani vang kevang, lahai atum pen tong poisa keludun lap, putong ilitum pudunpo. Pi pusi council along non anta poisa avedetlo. Lasi nelitum asong pen non next bang strictly nelitum laso ama nelitum langdun chariji lapen nelitum ta laso step dengvekji nelitum ta. Lapen nangphan kijutsi karju kangtung lahenlo sir. Sri Mongol kulat la kangpu ingpu le lapen inghap le labangso aputhak nanglihin pen nanglitum asong pen pilo puji. Nelitum laso Sri Mongol jen nisan alam aputhak hedi. Asapso, kisuman asapso ladak kopine isi bak ko unis bis kekuri ason do asonsi nelitum non at present bang apichar thekdun longbom. Sitame laso asongsi lasonlo, halaso asongsi pulo pu ba nelitum pudun dak he. Sitame exactly non pamo heta nelitum ladak Barnwasri along tame penang an asong atum ningjelo. Je alanglitum komane do pu alanglitum ta ladak kamunthipon ma kaningjepon do lapen ke alanglitum ako kaningjepon thu ke ladak nelitum 15ta organization, 15 organization nelitum non ako nelitum che-fight bom si Sri Mongol la, Sri Mongol asopo la Jen Nissan aphan alanglitum strictly pen action ini pu panis da council along ta latum dam nelitum ta dun ke dunde sitame nelitum thekdun long he, nelitum ta methang asai keklem pen ajoine nelitum ta laso non 15 plus ne 15 exact laso organization atum alanglitum laso action lo mate latum strictly pen alangtum chesong bom. Corruption ke di within us alongsi dolo. Ilitum along ta dolo corruption ke. Sitame laso corruption ke-fight-ji aphan ke di ho. Ilitum pensi lata kecheng nangpo. Lasi di awareness camp ta pado nangji mo pen ta neli ningjelo. Anke cherok tok do nangpo. Lasi police atum aphan ta hedi labang ke kerap chohang nangji. Komat ilitum corruption abang lasonsi keklemlo dak chokche adim pute ilitum thurham hingno. Ladak ta law and order do. Lasi ilitum abang hedi iri pen direct hedi ilitum abang laso abang ke hedi touch un-e nai. Lake si a-city along ta si angdeng anghoi do, a-department department hedi. Lasi police atum aphansi pek nangpo, anke lasi police atum along kedam ke therakre pherere det nangpo. Karbi Anglong Chokihola pen Anil Samrongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.